De ha. To non nelitum dobom lake Nijang Karbi Anglong Rongpangbong pu arong alongsi nelitum dolo. Pen non nelitum laso aharlong along nelitum isi alam arjulonglok pensi kevang. Lake jasemet ke lahenlo, laso aharlong abangke dak alom alam ahavar a-Karbi Arleng Kesar pen chenglok aporom puthi kethek atum kethan ke hathong si ke-e tekang pusi dak alom arat atum isi kabisas. Lapen pu neli nung langlo pulote hala ta isi aharlong dolang, hala abangke thong arpum pusi dak alom arat atum ke kethanlo, muthe non aharlong abang the-uding o hala ta ma osomar atum dak me kethor pu amatsi aharlong pachebeng pet amat pakrep do. Acha. Seta laso aharlong pen Karbi akhei ba Karbi Honghari atum isi aron kacherap abangke lahenlo. Lake Umtirun pulo mate Karbi alam pen abangke Kokdanglangso aroi pusi kipu seta. Laso Umtirun ba Kokdanglangso aphan ke dak alom ahavar atum ke isi athan arnam asonsi pirda mane thapon-iklo, pirda pondetlo. Amat laso aharlong pen isi atemu kacherap abangke lahenlo, nangtum la paklangtha. Lahai non ta ilitum theklongji dak inghan ba karlu pine lason kero asonsi ilitum theklong. Seta dak alom arat atum kethan ke lahenlo je ningkan isi pen ephong kaita arnam kevang pu isi asin kachibi tekang do. Halaso arnam si dak lahai asin sap ke kachibi tekang. Amat laso asin sap abang ahut pen ke non ason jo et pahing pahang ahut pen ke ake-er along ang pine ason kihi tekang ta dodo pen theklong pusi dak alom arat atum bai nelitum aphan nangthandun. Lapen nanglitum pu vangthuta, pu vanglote theklongji la isi non ke iglun ason lote ma. Seta labangke hako ahut, halaso aharlong keplang cheng ahut abang, laso aharlong along arve tomon kethe ahut inut Teronpi pu abang, laso arve kachitibin amat laso aharlong arum si alangli ingnilun pusi chethan. Amat laso ingnilun amat laso aharlong abang halaso Teronpi aphan dak kosonne kosonne ingsipdetlo ba chipa-okdet. Lasonsi nangthandunlo. Amatsi laso Teronpi abangsi non la Umtirun lo ba Kokdanglangso abangke parnamdetlo pusi dak alom ahavar arat atum nangthan. Seta non abangke laso Kokdanglangso ba Umtirun arnam aphan dak non pirda pirchung thapondet pen aphi abangke laso aharlong along kedam kevang pine an pusita dak arat atum tha kesung keboi kasiksak ningnak lason ave pu nangthansi non nelitum sitame laso aharlong pen Karbi akhei so kacherap dokok amatsi laso aharlong along nelitum ta nangkelang aphan vanglo. Pen kepu dak Rongpangbong alanglitum sitame nelitum aphan laso alam thihek pen nangpachinidunpo, alanglitum aphan ta nelitum kurvangthu pajirlo. Lapen laso aharlong alam sitame nelitum la-an sose pirthe dorbar ahong klam along kapachethangji aphan social media along kapachethang kenangsot pusi nelitum dak an vang-iklo. Lapen ako isi abangke mo thong arpum pulo, lahenlo aharlong abangke. Alanglitum kethan ateng ke lahenlo, aphrang ke laso aharlong mane arjaplun. Arjaplun amat pu ding-o seta non abangke osomar atum dak me thor amat aharlong abang me kecholo jalo chinghang dak amatsi pu kliduk. Lasi lake thong arpum pusi dak alom arat atum ke nangthandun, lasi la-anchotlo, kardom.